Halo guys, kembali lagi ke channel Bang Riz. Kini masih kita dalam rangka mendengarkan kicau burung ya guys. Langsung saja ini kita saksikan kontes dari burung kacer, kacer poci ya. Jadi ini para pemain sedang mempersiapkan gacauannya. Langsung saja kita saksikan untuk gantangan kali ini. Oh ya, yang belum subscribe jangan lupa subscribe ya guys, dan jangan lupa like dan komen agar kita bisa memperbaiki konten kita, dan mungkin ada usulan request dari teman-teman bisa ditaruh di kolom komentar ya guys. Oke, terima kasih, selamat menyaksikan. Kakak rondo. Randian guyu. Lah. Ya, tegak-tegak kepatu itu. Dah, Assalamualaikum. Oke, jangan. Aduh, tegak-tegak. Pesen kok lho, Pak. Lah rondo lho, Dre. Lah. Tiyane saya ya. Lah, ini potenja. Ngupit ya. Ngupit ya. Copot pikiranmu lho ning ngedak. Ya gantian to Dede. Ya kok ya. Gantian ya Dede. Ya terus. Kilo ya kula kilo.
Nah, oke guys, udah kita saksikan pertandingannya dan udah didapatkan 3 nominasi terbaiknya. Dan ini akan langsung kita saksikan siapa saja yang menjadi pemenangnya di gantangan kali ini. Yap, sudah dipilih ya guys. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Sampai jumpa kembali. Assalamualaikum.